ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯤꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯌꯨꯇꯨꯕ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯤ ꯕꯤꯀꯥꯁ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯏꯀꯣꯛ ꯅꯣꯅ ꯇꯔꯥꯝ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯌꯥꯏ ꯇꯝꯕꯒꯤ 463 ꯁꯨꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯈꯥ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤꯗꯣ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯅꯥꯄꯗ ꯀ꯭ꯋꯥꯛ ꯆꯤꯟꯁꯥꯡꯕꯤ ꯀꯌꯥꯅ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯈꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯗꯨ ꯇꯥꯔꯔꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯃꯅꯤ ꯆꯪ ꯏꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯅꯪꯁꯨ ꯄꯣꯊꯥꯖꯔꯣ ꯏꯄꯥꯗꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯊꯣꯡꯒꯥ ꯂꯥꯏꯔꯨ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯈꯥꯝꯕꯤ ꯃꯩ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯇꯦꯛꯂꯛꯈꯤꯒꯦ ꯆꯪꯉꯨ ꯆꯪ ꯃꯅꯤꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯥꯡ ꯂꯥꯡꯉꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯒ ꯇꯨꯝꯕ ꯄꯣꯊꯥꯕ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯈꯤꯕꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯁꯣꯔ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯣꯟꯊꯖꯩ ꯃꯁꯤꯜꯗꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯄꯤꯔꯤꯕ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯇꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯀ꯭ꯋꯥꯛ ꯆꯤꯟꯁꯥꯡꯕꯤꯁꯤꯅ ꯇꯥꯝꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕ ꯂꯥꯟꯅꯕ ꯈꯣꯡꯂꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯊꯣꯛꯅꯤꯡꯕ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯂꯁꯅꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯉꯝꯅ ꯁꯃꯨ ꯃꯌꯨꯡ ꯌꯥꯔꯒꯗꯕꯅꯤ ꯉꯥꯏꯈꯣꯅꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯉꯜꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯑꯀꯥꯎ ꯄꯔꯩ ꯆꯜꯂꯨꯔꯦꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯉꯜꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯀꯦ ꯈꯟꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯨꯗ꯭ꯔꯤ ꯇꯥꯝꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯂꯝꯂꯣꯡ ꯃꯔꯤ ꯐꯥꯡꯕꯗ ꯂꯩꯀ꯭ꯔꯛ ꯆꯥꯎꯅ ꯂꯥꯎꯅ ꯆꯠꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯐꯝ ꯂꯩꯇꯣꯡ ꯈꯔꯗꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯄꯦꯛꯂꯒ ꯂꯩꯀ꯭ꯔꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯦꯟꯁꯤꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯍꯣꯠꯅꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯣꯔꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯣꯏꯗ ꯍꯩ ꯃꯇꯝ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯇꯧꯊꯣꯛꯁꯤꯉꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥꯁꯤꯗ ꯂꯩ ꯄꯥꯏꯕ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯕ ꯂꯣꯏꯈꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯒ ꯇꯌꯥꯡ ꯇꯁꯣꯏꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯔꯤ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯇꯔꯥꯏꯅ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯑꯃ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯔꯨꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯌꯥꯡ ꯇꯁꯣꯏꯕ ꯑꯃ ꯂꯣꯏꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯅ ꯃꯁꯤꯅꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯇꯥꯛꯂꯤꯕ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯅꯣꯡꯗꯝꯕ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯇꯨꯝꯅ ꯍꯤꯞꯅ ꯄꯣꯊꯥꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯨꯝꯐꯝ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨꯗ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯀꯥꯟꯗꯅꯤ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯥꯈꯠꯂꯒ ꯌꯥꯇꯥꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯗꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃꯈꯛꯀꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯞꯂꯤ ꯇꯞꯂꯤ ꯉꯥꯡꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯪꯅꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯃꯅꯥꯀꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯁꯤꯟꯅ ꯇꯥꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯍꯣꯠꯅꯔꯕꯁꯨ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯃꯃꯤ ꯁꯥꯝꯈꯤ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧꯅꯣ ꯌꯦꯅꯈꯥ ꯂꯨꯈꯥꯁꯤꯗ ꯍꯨꯔꯥꯟꯆꯤꯟ ꯊꯤꯕ ꯀꯅꯥꯒ ꯆꯪꯂꯕ ꯆꯠ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯀꯔꯝꯕ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏ ꯌꯥꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯣ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯅꯋꯩ ꯊꯥꯡꯅ ꯅꯥꯍꯩꯕꯣꯏ ꯀꯩꯕꯣꯏ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯏꯃꯥ ꯍꯣꯏ ꯂꯨꯁꯤ ꯍꯣꯏꯗꯤ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯆꯦꯞꯈꯠꯂꯒ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯃꯃꯥ ꯍꯣꯏ ꯂꯨꯁꯤ ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯋꯥꯏꯗꯨꯗ ꯊꯥꯔꯤꯕ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯈ꯭ꯔꯣꯛ ꯂꯥꯈꯣꯛꯂꯒ ꯇꯨꯝꯂꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯞꯄꯁꯤꯗ ꯁꯨꯝ ꯇꯥꯕ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯏ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏꯁꯤ ꯄꯣꯊꯥꯅꯕ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯁꯨ ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯊꯥꯈꯤꯕꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯇꯥꯔꯝꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯧꯕ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯃꯍꯥꯛ ꯈ꯭ꯔꯣꯛ ꯅꯥꯈꯣꯛꯅ ꯈꯣꯝꯅꯤꯡꯇꯣꯟ ꯇꯥꯟꯈꯤꯕꯅ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯥꯗꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯉꯟꯇꯥꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯔꯨꯗꯦ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯇꯦꯡꯊꯥꯅ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯒꯨꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯇꯥꯍꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛꯅ ꯑꯌꯣꯟ ꯅꯥꯍꯦꯠ ꯆꯟꯅ ꯆꯩꯅꯥꯀꯣꯡ ꯀꯌꯥ ꯈꯥꯡꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤ ꯃꯁꯤ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯇꯨꯃꯨꯡꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯕ ꯃꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯏꯟꯅꯔꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯈꯤꯅꯥ ꯄꯤꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯛꯀꯗꯣꯏꯕ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯇꯧꯒꯗꯣꯔꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯈꯪꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯆꯕꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯆꯤꯡ ꯈꯨꯜꯂꯅꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯤꯡꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯇꯨꯝꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯨꯝꯗꯕ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯃꯤꯡ ꯑꯃ ꯈꯛꯇꯃꯛ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯧꯅ ꯁꯥꯒꯠꯂꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯈꯣꯡꯒ꯭ꯔꯥꯏ ꯆꯟꯅ ꯐꯝꯂꯤ
mamit adu uishalaga mahaki mamang adudana maniyai oibdo thamlaga kariguma saktam kharabu laksina yengna bagidamakta hotnai mamai mimit pumbadasu humang oro tarri miku kharagi matung mamit fat launa pangthori aduga mingamba sor sound holaga masilda asumna soli masidi matau karam taugodriba tamya thel khulgi maikai pangkhigadorini hingsaba makhoi anyado usil nasil singnung kholla simadi makhoi gi awal saina phanghaudri adu makhoi na tunglu mafam singadudi awal saina soidra phanglamgani masibu kamdauдрibano aina khanjabadadi khoyum lai kiana matam khara phawdi taibang mioi ba kauba amatta soghanganu landa aganu haina hingsaba singasida wahil singsep thai haina tai adubo hingsaba singasina khoyum lai ga makhoi gi marakta haina ki bofam singadu tungoi naraga thamlaga taibang mioi bagi khulamada satna soang sauro makhoi u naiba kaya tawrak libasina karino masipum namak amai ba tolen ge tanadrabati aine khanglaroi hayeng inung taina ngalaba kanda aigi maniyai oiba sigi mateng lauraga sauru umai bidu kauraki aduga ma ki manam na tong tamathe khulgi mai ke pangdab sumya yadabani asumna khallaga mingam badasu maaksu erienjana comment kun tankri adu mahak tum thaki bange haki matungda mahaki khumlen manglan cha sida nipi am kha urami nipi asi atai kananati mamangi matamda mama masagi mafamda taibang mioi ba kauba amata saba yaroi haina ai hingsa bo hat pangambi matik mai leire binu pi ama laklam khibado madu binu pi aduni magi khomlen manglan sa sida uri basi nipi asi makutani makoina sakna khiba wasak adu kahen bagi damakta minga magi mama la hingsa bi hanuwi adusu adu maksi khibado ngasi it hai khajadana mingam bagi mang sida nupi ado makuta lirung tenjay amadi nangan timen tama upuna mamit sang na mingam bada yeng ka lepaga lay mamang ni hai basi ma kauthuk doi taibang gumlari phuk laung na hawlai ima haidna lauraga adu phamang tu di kana shulayam dei mingam basor sound holy masil da shum na soli yada taibang mana mangli ba ai kon manglan chang ai gi famdi na tam kro hojik ti ai taibang mioi ba oi rabani la hingsa badu natrabani taibang mioi ba kau was ai gi iruk ipiza imari oi ni khallarabani ha masi oi ba tai taibang mioi ba khoi na mangi matam tau ki ba fatta ba kaya du ning sing se tu ni isa sida mathan na tawa khallasin aki ba amadi he pukhalli hai ba do ai ngon da hojik tholai mingam du khomlen ja ta na bugi da makayar khan nai adu tum thabag ni pi adu gi saktam adu hek ubana maram oirega saktam adu na maram oirega tum thaba yadna mahak ahing supasi makhoi gi singnung khulla sigi akoi da satna koina laini yengba oina lairami mingam bado nagala somna kam dauri hingsaba asau ani adu koyum laiga makhoi gi marakta war koyum laiga makhoi gi marakta wasak singsiap tha khibadu thugairega taibang miyoi bana khunda dun lai mafum kaya o naiduna lepa laitra makhoi ni mihan ipol kaya su satharami masibu amai ba tolena khanga kom bikut karibu tawudriba mang nadi hauji hingsaba singasibu samumayong yabagi madumak matik yai masara suni yaudribani matam di housing hi nong di mapung phan ngalare nong alak page mingam su maki saur umai bi tong naga tamya thel khul gi mai kai pangkri asom na tamya thel khulani amai ba tolena du su do mangai re maki mau sangu hagolaga tawudo matho ko ya su taw adu ngasi gi numit asidani ang ko pautan thallari ngarang ahing kwakchin sangnya lak lakna khonglabdugi madugi fal oina makhoi khullasida awana tara bago angaka fanga thoklari mathong maram khangna kunja kharadi hagolakpa matamda wayong sarebi masa singtheklaga hagolakpa yauri aduga khara amana mamit uba ngamna hagolakpa yauri aduga khara amana wangang ngamna hagolakpa yauri haina paulaklami madu tabada amai batulai ahan batidi phagi woi kayoi khallubani adu ta sing oirambadida aina tariba pausibu kari oirabana
Mangla tay bangla maram chungsa sa na hagolak pada single lon tok te mit ude haidna haina ri basibo ine tabawi laklo ai bulam jing biro ite ge ma maduna tabra thaijing singya ai ribedo mani bungo ipuroi budu ya horak pada masado thaiga singdaga lairam bani sing thekna hagot kangkhat pangam tabi nipi amana mo khairik lami ebungo maiba tolen makhoi gi lairi ai gi isani pada amukti yenglo pakang sare pharak lebani tum hagolak da mahak mamit adu udri haina ta howi imam mammi hairi ne amukti yengulo ni nangpo tolen ini khoi indon khoi amukta ngai bi khoi mathang loi na mak yeng jagi ma magi makhong single hairi bu han salasi ashum tole la ami angak phangini pa do masadi takati edu makhong da sa pangam di haina phaiga singthi masila da su pairap ka tawna amai ba tolenda mahang mi ingit tawna hairi lo le sumayek sing ngang bangam da bagi taw amai ba tolena mama bungarang numidang oiram namadi nungthil gi matam da kadai wa daga sat hibaga laibagi maramadu haibi layok tinokpa oigani haidi khalli adubu chapcha badudi aina hauchi khangmangamdri mamagi mihul pairbu mihul lasi langa fanangamna parang hi kapini mama pado marol mari iseng singde phai tawraga ebonga maiba tolen ahingarang minumita karisu salobanate adubu ai asengbudo hairagi ai khoigi yummasigi mamangi matamda aigi pokpa ipadu lairing matamda ingkola sigi mamang matola sida senyai sengko adu mammi haidna aingonda hairami aduda aina ngarang se tawruga yenglubu matamda senyai sengkok ti phangdrana karigama yamna ngakpa langtrik langba nungoi kayoi tawba amakhak phangki aduda ai sukhut phasil hodabani yotpak asine yan khibani madudigi tawri bani ne ngasi se amai ba tole anthongna natai sagi de ko mamasi thaini gi ahal nabu senyai sengkok pu ingkol matonda phumi haidna hairi bedo da sanging tawram libo oirigani hangdini bungo tolen manga hairam badu kuirabani aishu na han makhai de khoi gi tamya thel khullasgi awada salang man se mathang set haraga lakpudu nong matu thok laga senyai singko ko talugi haidna khaluba leiti mayama sigi marakta awa sena si koklaba kanda nong matang sabada aina isa sida haining singma poklaba kanda senyai singko ko inkol matola sidigi tangi haidna khankhibani ngarang si isa sida senyai singko ko taningba phangingba me poklakpadigi inot aduna maram oirga lising duna aini yotpak asi pairga tawrubani phaniam luna tawthari irik fawbu lutharaba kandani aina phangkhriba nung lamtik langbado adubu ibongo ngaklibadi ai yotpak asina nung arang madude hek yalubu mikupte yotpak maya su keli adu khakta sunatana nung adu su tangkhai tana kai aduga masek mangal nairam badu sumut kre kai khalaga yengloba kandadi koigi maitan amuba asibada oirga lairamni karino khangra engona thoklibasi masi kanadadi haidok pigunu koibungo nang oibagi aina hairabani amaiba tolena thida mama sidi ima pongai ta da bawanga ka mama na tawri basibo mama gi mafamda laikhidraba mama gi ipa duna haibiram badidi sanging oyamgani haidin khalli matung tawbirugano madudi matik nyai lairaba sana sen kok natinim mama madudi asibagi khudamni isam samna hairabada mama gi thawaya si tuge yauna tawrak libani langtik lunga pos oina malalaga ai khoina khongna khona natragana khunna paiba khulaina thenglubuta maital unba haibasi afba khudam changam nati asma mana khajikta ngaibani mihul kharaga sontharam labadi mikuk kharaga ngai tharam dabdi mamana kanma ngamloyam sumangla tagadabani na asi hairaga mayo tolena nipadu maki khongdon nagina kokton fau songlib mihul singro tap mihul masing samoni pal suna ba paibiri adu iroi loiba maki lawai len phuadu da ma akanba laisola makak soli laisola sidi atai karinati hawai mirela sibu hakchang polang indriya sida phajin ponchindra mangau thi khidna bagida makta awana ta khidna bagida makta indri laksin mahaini mahang soli basi mamagi isairu singli basi soidana maki pharak lagani adubu numit kharani disanghi gani kudakta phau haibi yaroi dari ai mathang amuk
pakhang masama mami ude hairibudugi maikai tamna chatkrage ko asi hairaga amaiba tolen thoi aduga mahangna mathang asumang iyengi adubu hiram ama natraga hiram ama taurobadagi kudong thiba taba ngakta oirami amaiba tolen tasingna sana makingupani asigum no mangi matam na magi puk nei matam digi amutta su thengaraktribani si khakta sunatana tamya thel khulasida angang ang ko oin ngasi manga thengaribasi khallubada mak wakhang lamba phanglamdi iroi loibada pum namang yengbe loiro matu mayum da halaglaba kanda maki loina bi Lucy na tam Lucy ay nangonda kari kumumti haigi tamya thel khulasida hausi oirak libasi mafam asida kuina laithabada afaba oigani haibasi thajatri aduna thunamak aina yai aniya simanghallaga ai khoi yum mongba Iran yai da hallasi natrabadi khudong thiba tagadawri ai khoina khulasida laithabada khulasida awan da salangman kayasu hena nanglarga dorini ngasi aina thengnaruyo mayamadu natai putai sab amada nati haibani mamitang lubudusu atai nati 시크라바 다음 아니 홈 각당 힘남나가 시키바 fataba angangi sapu ning komtor ga phongkhiba adugum mongphamaduda khonge aduna matin thoi siselaga phan sungdui haini madudagi mamit udabani haini ngarangmak taw haibadusu aduga marol thoktibadusu sahaidaba pot ien tare chingju surga sarui haini mathong maram khangdaba kullasi kunjam yam sing ngaurang tawrabra khangdida aini laiham chaphonga khangdida aina haibasini thunamak yai tambasiya kai hallaga aina mayok naraga loiselam daga salasi Lucina nipa nangbu taha khiganu kaido bagine nangna hausik yai tambadu yakai ru haibasi kullasi sarak sahing naringi marak asida thiga saka yansinaba oina thokani haibani nangbo toleno nupi nangna marolama kaido wegene aina su maku samumayong yabagi raiba kulay tangyay lairabasi yai tama magna kaido sarugada amaiba tolende tasing ni yai tamasi amna laitok na khallamani adu maki loina bi Lucy sina khangdata na yadri yakai hankiba yaroi haina Lucina ihenguni pa yai tamba haibasina yai taret adugi manungda khwairigi tamthiba amani haibasi khangliba natro nahangna taraina thangya si lairi haibana muksa rubasu madu yaroi nahangna haujik mahakpu haudukluba mahakpu yakai haluba haibasi mahaki mapangal hena kanbu oina thokani mahaki mapangal pumnamakta sumtharaba matungdani mahangna taraina yakai rakaduribasi madugi matambatuda nangna samumayong yaba tarabadi irai laina yai tamaro nahangna maithiba piba ngamgani hausik nahangna yakai haluba tarabadi madu langjaba oina thokani mahak laksin ba haibasi kudong thiba thokani kullasi khunjami am tumna namangda sigani nang hingna namangda sangna kanba amatangam loi amai batwale Lucina hairib tabada thajaba sungamde Lucy nangna masigi maramda kari khangna nganglimo aina hana loina poramya laga loirabani Lucina nangna di khangliroini ibong aigi sada kaidong libi khoyum laim hang ainguna pautakpani masigi maramda ibong na khangdaba kayasu aina khangli aduna kuirabasu koi warabasu wana yai tambaya kaibadu bawdi ai khoi ngai kisi natrawadi saron suran mumnai khoi su kullasidigi khongpham handok pangamna dum siba tabani tolenga Lucy go wari sanaringa masani palang amno nungsung jana na tholai aduga tolenda baba ai baba go wari am khak sanani tolena hai pa yebongo laingam kari wari bu sanagada iba hausik matha yamna sari madu kona thamkisiko nangi wari do kari sulaiba oiram loi ipa na khang laingam baba gi mafamda kari sulai taba oiraba sunna sai ifamda di mamal nayon tamthiba kodong thiba gi wari tolen no laga masani panang angge du thawoi da bu ibunga ha nasada senjengi kon yai loinari ba ngon kodong thiba hai ba sibukai madu to ko ibunga kollasi da hausi oiri basi ipadi manga sak manakri oi thok loida ba thajaroida ba thawdo kaya su thok lini khaluraga aidi phagita no punong ini kollasi ngasi oiri basi kanadi aishuni
nabuka namaga na ngarang saki ba santi sayado madung sana pasina torok ingay sida pagdok lugi yana kaluka paglang nga nga na tambudo yang haidri ay sange ko asi hairaga tolen yana kadon na sangri Lucy na asum na hayaw tida ko napasi yemuni nang iwabut tagadra napagi wabut tagadra ay di ngauri napasi na nang ngang si taning napagi mong tawibong namada hayo isa na kari na ning tungdabalay hayo laingam ima karisu laitida ima pothabiro nasay na sungwahang nga makakpabagi mafunda hangin nga nataw nasagi bu kari wat kanigi ima ipalay di basidi adugi siya matakte ibok lay asi haram laga laing nung zanan nungay taba may tong pura makikatam na sang mata masida sing sang langam bido toglai aduga mahak mitay lo na si kweri kara kazik tali din ngang bahay rabani mahang hay Lucy mafamda ima kari ang sang tongga dabano hay Lucy na ima gibi ama ang sang bukari tong nigi ima na ne inkon matondagi yelang kengoy kara hawi hay na yam na kup na ngarang man kibado madu tongtok singay na se ima na sune tung maruy mapang kara sumalam libasi masih pusala aduga ni isa na pagadaba tauro isang lang ang biyad so haraw maroy mapang sinadupos sila imong dasangkri asyum na tauring ay serakta yam na akiba amaga loy na duno kwakching sangbi ama mamin ador iraw law ngay lang trik lang amay ba tolay no koy na layri ba yung masigi sumang mo tong ipulang kuk matulad da tong laga Lucy may kay yeng ni kwak hayo ng kongi Lucy su kangpre kangni kangkong kong lakpududa salun he hayo nga mak chen silaga makul aduna thagi taw kwakchin sangbi da palaw na song laga baikri aduga makoy inkol matonda hawliba uja ure lamada tong laga kwak hayo na kong ladi Lucy masil da si asum na sonjay Niyoy bigi taway piwa hayo ba ni masina taw di basibo hay nama makoksaw napa makoksaw nang na adum na taw ba haw na brene hey sakhibi sinkanbi salun he asi hairaga mahang na kan law na lai tum nungong kullaga kwak to da lang na tali adu kwak asina tali basi karamba sakina peri bino kariba tali bino haibada Lucy masamang na sukhang isabanati nakala shon na amukam dawri sana kulla si dalay kunjami yamdo ngasini maklak tag mikpani akiban masado yom naram yumdong amumdagi ni amam thorak naraga mafam saba yum inkol khara saw imung amada makoy pulak mifum mafamlam hayuki mata masida nipa ahal oiraba man asum na hairi ha kunjam yam sutabiyo ngarang taw khibadu bu aidi ima pongay amuk ta su thengadri ahingi matam maduda iyenguni tamthiraba akiba fanglaba tamthiningai oiraba konjel amana konjel isaw akiba fangna yak tana baba hayon kaplaga yumthong khuding sumang fawo changsilaga kaplami haibasi masibu afabagi khudam sangdamni natti naha sa nakoi wakhaldi kari lairi thabak asia sumak aikoi yengna khangjinna khangsinadaba sar laibadi kanaroi aikoi itakta pop tarakani noibo nipa pakhangamana hagolaga haiglani ipo nasu aigi wakhalon haibiyo hairagadi amay ba ahay ba matanaraga masitu na yeng to alasi natrabadi ay koy pauba bakang ay koy pauba to kada bakiri yum dagi hening dre ngarangi mong matawdo di mifa masi pauba ay di lang drabani lakti ada bagilak aha oirap taw ni piya mahagol aglaga ha to nang na hay di budusu sumi ha ta da na hay budusu madubusu ay koy kiba na pakata loiraban ima pungoy su tengnaraktre adubu tada kulla shidi kun thangnabada kulla mata sulai banati umang tana yom libani masigi marak pauna ahaiba amaiba mathiruba haiba siboi khoi mangda mangra taba oithok loidaba oina thok loidrani kanana bu salubani lambi likhula mata ba khangnadi yin kulla stela iba kunja mata nasu mioi ta kulla mata su salaga khangluba su laiti masi oithok tabani da khoi irakta lairam tilamgi maramda khangba su amata laiti aina haijau hairabadi nakoini yarak loidabadi khangde uhai amadi haining ahaladuna karinuni hayuni nangba idem cha nang haibado loina miyam sin khana ba yab oirabadi pangthok singaidna
loibak mapi mapa oiba ikhoina haidravadi karibu khanggadabanu nei bim sanangbo hanubi aduna tada sumna tawbani amaiba tolen nattana kanana boy khoigi awaba sidigi kanbiba ngamgadabana adubu mahaksu kulla sidadi lakpa natte lakadabasu hausik makti natri hairiba aina haibadadi amaiba tolengi yum aduda changsilaga magasu mahaigi laigi maramda iba lairi kayasu lairamani madubu aikhoina thiroga lairik singadu aurairaga karam tawribanu kari tawraga mayung nagadabano khoyu lairam mira ahinga thok thokna kaplibasi masigi maramda aikhoina khangdokpa tainaba yagani khandi al ni padana bem sanang na hairibasi su masisu yaba ho mamani adubu na ha sana khoigi oi wakhala lairamasu hayu ai khoi amatani ni na khoi tumin laisalibadu karigino ni na khoi na ngangba sakpa choi koi taga dabagi ngairaga lei khunja miyam adugi marakta amanamu ama hai amanamu ma hai amadu wakhal tanaramdi adubu miyam adugi marakta ngasai ibem sana hai khriwa sina afaba oiragan khan masida ahal aduna rai tarami masimak taurasi haina khudak asida amaiba tolengi songlaba sammal khajilag laiba yum maduda mayamadu hawo chang nang mayamadu yum inkod pung song ne phaklang ka dun uri wari kayana sangna thankre nipa ahalladuna haina khoina ha khar changmuni makhoi gi solon siliba ha thong sim phakayo aduga amaiba tolengi kadina khoi khangidana ko adudagi hekta sanganga ariba laigi lairik lopthuraune yen khotra khudak asida panthaba tawduna ikoi aurai hangadabani na hana khoina aduga pangthok singaiduna asi hairaga na kharama tong kidi kina ma koi yumadu thugairaga thongadu khogaiduna amaiba tolengi katamna sanglami adubu masina makoi sana khulasida karamba ahongba purakaduribanu haibadu panglaba kunja sing pambai leiktra makoi nadi kangisaba natri amaiba tolengi kadusu amuk tayo mirang na pungloi loirami pungsai sairami mung aduda laiba singado na ahum marido sangsilaga thiba yaba thimani phang kawba laiti amathek phangdabani adubu ikon konbada naha makhakna amaiba tolengi phamung phakhana singba amari makhoi khuyaguda phaklaga yengba kanda ure haujikti athaba korbak khara konchilaga leiramibado madu puthuklaga yengi korbak adugi mamaida mahai aine tharaga leirami madu ubani pasing ado harauna potchak adu puthuklaga ahal oiraba nipa adu sinarami nipa aduna nakhoi ataidi phangdrabarai susa phare masi phanglabadi lau salasi aduga karina phagadagi haibdo tanarusi ngalinge matamda masi tanagadabani ko athu matamda khullasi kandaba yadabani asumna makoi tolengi magi khuya phakana singa phagga phangak pamai haiduna thaba korbak singa do purga satkri yum madugi shodo phakare do mak hanglaga lehawi angakpani khunjamiya masigi masara tolen hoi sibu karisu leitana khandabagi mongni tawri basingasi makhoi khara manaraga mahayana thariba korbak singa do phaglaga yenglup kanda ariba mitai mayekna pasna mayek lanang iraga leirami wahai singdu pabada wahan thok taraina khangba amatangamde adubu ahalladuna hai susa nakhoina pariba wahai singadudi tabada tu sungine madudi puyama soidna oigani mahai haiduna suthai adubu puyasigi koloi minglen kari kaubagi haibudi tharamdribasi amaiba tolenna lochinba oyamgani mahai haidna thariba puyasida masigi manung asidi yauriba masaksing asi sinnaraga aikhoina wan thokasi khangma ngamba tarabadi taraina kullasi awana kaya laklabasu mayukna bangamgani masi makki mateng na oirama taya amaiba tolen amaiba lakti athoi bani haidna oikribado asi hairaga makoi miyam changna korbak adubu khang hainaba wahan thogodo amaga hannaba hotnari adubuta singna makoina paruiba korbak asiri mai khakta sunatna masibu paru matamda wahan thok khangdabani na makoina khangjedabagi wani karigumba fataba khudam sangdama madi laikut lairai laiba khoyum lai kaya ya thorak nabagi sakta hannabagi pambaya makhwaro oirami korbak singado wahan thok khangdrabasu loiba phau parami makoi singdo amaga yengne makoi nek paba loibaga
खुल्ला सिगी अकोइबदा मकुना खुखु हाइदन खोंगनी मधु ताबद अहल्लदो मसादो स्वाई लाउनी कदाइदिगी मकुनु खोंगलिबसिबो मखोनसु ओंथोंना हाउफ्रेदा हाय नहासा युमसिगी अकोइबदा इंखोल सागोइ नुंगसिदा मकुगा लेइबरि येंगु तालोसु सलु उमंगोलगी मसक्नी अदुगा खुंजा मियाम मिफम असिसु मतांग असिदा लोइसिनब तौरसि mahai mayumda anbiro ayu asi sak inthijina sabiro adugo horel nungthil mifam amaga phamgadabani ko pung ani ga tarak adu aidida pafam simakta da mayam chithaba leitane lau yum thong khuding mi ani ahumum laklaba su yai yumin khola si yamna sauri bani aigisi masida pulapun bahai bani asum na khoi wa ga yasu khanara sana khulla si mawung mari lama ta da bahai bido nongma gi oirakli ma khoi na di karino kamdauri bano hai bido amata khangna banati nomit asigi nungthil po ki matam hai bido oisilakli nakala marom na tamya thel kodani khudak asida mingam bado maki umai bido tongna tamya tel kulgi khunjin yausilakli umai bido khunjilla do thamlaga mingam basanga yamai bido ni mayum phanglaga mayum apa do yauri mingam sanglak po ubada tolen mangola do famding laga leiram bado sian thorai aduga nahak pu mingam bana tabrani ai yum masita nahak lakpadi kari leire hayo ai da sena nahak mafum masida lakani haibasi khalrabani nahak tamya thel kullasida aina sanghaningdabani kari leire hayo mingam bana amai batolen hausik nangi mating pamle ne ai nang yaudrabadi taibang miyoi ba kauba kanglop asi tumna taibang palasi mangki batari natau mangni khanbiyo aibu marup mangni hausik su khanbiyo aina nang bu thirak libasi kari gomba khodong saba kharagi damak tijarak panati mamangi matamda khoyum lai hingsa ba singi marakta wasak sing sep tha kibdu kai hausik hingsa ba singna makhau pongna khulen kaya satna taibang miyoi ban nai na hat phaukhri ai khoi gi singung khula sula ami chingung khuli lambi oi lok lamoi laibu da samlaga satkhri bani masibu kamdori bno mai betoi thabak asi athu matam na hangna thinghaudra badi yaru doi karam tausigi tolen koksa bi kai har libasi mangla taibang la hai ngak tang bi khanjani magsor sangna hon tharaga itao hai ni hek tamak kauragi nangna hairi basibu kayamong yamna sumlabana aidi thajaba sungang ngamdi mamangi matamda mihinglen thawai ja pangthoiba lei pai ba khoyum laina su aingonda haibi ki balairi madubu sanamaki sumlabrani haugsik hingsa ba singadra taibang miyoi ba landa ba ki matam oidri kamdo ni side nang haiduna sumbo oirum labadi mingam bana itaw waseng mangni aina kari gidamak itaw minam lupataban itaw na thaja bidraga laimit thalagi yengbiyo tole laimit thalagi yeng tasing mak sapchan sumli mak masaro thak nik pani pakhat pana tamya thel khulasi yausilak labdi karam tawni siri hausik pu hingsa ba singadu bo aina thinglobogi isari itik yaisu amata laisati aigi laisari ba pangal pumno puthuk laga makhoi ge samu mayong yabasu ai tamak maithi ba phanglaga topani thawai tharaga ai khangli minglen thawai ja pangthoi ba lai pai ba khoyam lai do sikhiba mi kuptudagi khoyam lai ge hingsa ba singa ge marakta wasak sing sep singa do kai khridana mak pu ki ba de hingsa ba singa do na taibang mi oi ba landa da ba oi ri ba adu mak si khrabni thingbi na ba lai roi hai na khongjang asi changsil e ba karam tausi ge masiri ai daw mingam ba itaw si yum da hanbiro ai ni taw gi mateng panga ko matam de itaw ai ne kauragi ai na pambai mathang thiduna yengzagi maduna tabadi yaroi doi asi haibadagi mingam badasu adumak khudak asida magi singnung khul mai kai tamna satkri amai ba tolen su manglaga lehauri tolen kana da suwa do haidi mahakak ta mangjabani asun na lairing ai serekta makhoi tamya thel khul gi laima asi thak niglai arabadagi suar habagi mong taur evsi tolen chingna ba sumas mehanzilak nami hairi badu sumbatai laibak nikli basi anak pamfum dioksil hingsa basi kasi tamya thel khulla sida makhoi khongpak na anirak ahum tang ni khulla si tumani
ꯑꯁ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯁꯤꯒꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯍꯤꯡꯁꯥꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯕꯗꯤ ꯉꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯆꯥꯎ ꯁꯥꯡꯂꯕ ꯊꯥꯡ ꯌꯥꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯌꯥꯏꯈꯣꯏ ꯑꯃ ꯁꯤꯡꯖꯪ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯕꯅꯤ ꯑꯁ ꯑꯩ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯥꯝꯕ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯉꯩꯗ ꯋꯥꯡ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯍꯤꯡꯁꯥꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯝꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯣꯡꯗꯥꯔꯝꯗꯕꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨ ꯅꯥꯊꯩꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯩꯔꯒ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯉꯛꯄ ꯐꯪꯕꯅꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯍꯩ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯡ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯍꯤꯡꯁꯥꯕ ꯑꯅꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯝꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯟꯕꯥꯅ ꯅꯞꯅ ꯈꯣꯡꯗꯥꯔꯒ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯃꯍꯩ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯅꯩ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧꯅꯣ ꯉꯁꯤ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯈꯔ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯋꯥꯀꯠꯄꯁꯨ ꯂꯥꯛꯂꯅꯤ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯞꯊꯕꯤꯈꯣ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤ ꯏꯁꯥꯅ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯂꯥꯝꯕꯁꯨ ꯐꯪꯖꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤ ꯑꯐꯕꯒꯤ ꯈꯨꯗꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩꯅ ꯉꯥꯡꯕ ꯁꯛꯄꯗ ꯅꯊꯨꯟꯗ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯥꯞꯅꯗꯕ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯌꯥꯎꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯍꯥꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯗ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯇꯥꯗꯅ ꯅꯊꯨꯜ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯅꯊꯋꯥꯏꯈꯛ ꯃꯥꯡꯖꯒꯗꯕꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯈꯔ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯡꯃ ꯁꯣꯝꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯁꯤꯡ ꯆꯟꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯦꯔꯥꯟ ꯇꯨꯔꯥꯟ ꯇꯧꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯃꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕꯗꯣ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯇꯣꯛꯄꯤꯔꯣ ꯍꯤꯡꯁꯥꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯖꯦꯜ ꯈꯨꯅꯥꯟ ꯊꯣꯛ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯍꯤꯡꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯗꯅ ꯅꯃꯥ ꯀꯧꯕ ꯅꯪꯅ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯁꯤꯒꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕ ꯑꯃꯅ ꯇꯝꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯣꯡꯗꯥꯔꯝꯗꯕꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯃꯤꯠꯅ ꯈꯥꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯅꯥꯊꯩꯔꯒ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯂꯥꯟꯅ ꯆꯠꯄꯗꯣ ꯇꯣꯛꯄꯤꯔꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯂꯩꯖꯗꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯈꯣꯏꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯔꯛꯇꯒꯤ ꯑꯊꯣꯏꯕ ꯈꯣꯏꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏ ꯐꯥꯎꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯥꯛꯆꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯍꯤꯡꯁꯥꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯔꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯤꯔꯝꯂꯦꯟ ꯑꯁꯤ ꯑꯣꯠꯄ ꯅꯩꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯁꯥꯅ ꯇꯥꯕꯅꯤꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯡꯗ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯀꯧꯕ꯭ꯔꯨ ꯆꯤꯡꯗꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯀꯧꯕ꯭ꯔꯨ ꯅꯦꯠꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯣꯡꯌꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯨꯔꯦꯡ ꯁꯤꯡꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎ ꯐꯥꯔꯒ ꯊꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯀꯧꯕ꯭ꯔꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯃꯨꯔꯦꯡ ꯁꯤꯡꯂꯥꯏ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯔꯣꯜꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯍꯦ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯀꯧꯕ꯭ꯔꯨ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯕꯨ ꯐꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯒꯅꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯧꯕꯨꯔꯦꯜ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯅ ꯆꯠꯆꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯉꯝꯕ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯒ ꯄꯨꯡꯊꯣꯏ ꯊꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯍꯟꯖꯔꯒꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯌꯨꯅꯦ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯅꯍꯥꯛꯅꯁꯨ ꯎꯕꯤꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯡꯃꯛꯇꯁꯨ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯍꯤꯡꯁꯥꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯕꯨꯙꯧꯒꯤ ꯆꯤꯡꯃꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯨꯔꯨ ꯅꯩꯔꯝꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯩꯔꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯅꯍꯥꯛꯅꯁꯨ ꯈꯪꯕꯤꯔꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯌꯨꯅꯦ ꯏꯕꯨꯙꯧꯒꯤ ꯌꯦꯠꯀꯤ ꯈꯣꯡꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯝꯁꯤꯜꯂꯒ ꯊꯝꯂꯤꯕꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯌꯨꯅꯦ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯀꯧꯕ꯭ꯔꯨꯅ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯃꯣꯔꯦꯡ ꯁꯤꯡꯂꯥꯏ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯞꯊꯈꯣ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯍꯥꯛ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯨꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯆꯍꯤ 50 ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯩꯅ ꯐꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯃꯥꯡꯗꯁꯨ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯍꯤꯡꯁꯥꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯈꯣꯏꯌꯨꯝꯂꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯥꯛꯅ ꯐꯅꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯣꯏꯌꯨꯝꯒꯤ ꯋꯥꯁꯛ ꯑꯌꯥꯛꯄꯗꯣ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯁꯦꯠꯅ ꯃꯁꯥꯗ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯩꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯈꯣꯏꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯕꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯔꯒ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒ ꯈꯣꯏꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯒ ꯇꯨꯝꯅ ꯍꯥꯠꯂꯒ ꯃꯤꯔꯝꯂꯦꯟ ꯂꯥꯏꯔꯝꯂꯦꯟ ꯑꯅꯤꯃꯛꯁꯤꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯜꯍꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯅ ꯃꯃꯤ ꯇꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤꯗ ꯊꯤꯡꯂꯨꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯊꯤꯡꯕ ꯉꯝꯒꯗꯕꯗꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯤꯡꯁꯥꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯥꯟꯕꯤꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯤꯔꯝꯂꯦꯟꯗꯒꯤ ꯍꯤꯡꯁꯥꯕ ꯃꯔꯨ ꯐꯨꯛꯅ ꯃꯥꯡꯍꯟꯈꯤꯒꯗꯕꯁꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯊꯧ ꯊꯣꯏꯅ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯋꯥꯠꯂꯤꯗꯣ ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯀꯧꯕ꯭ꯔꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯨꯔꯦꯡ ꯁꯤꯡꯂꯥꯏꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯊꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯧꯕ꯭ꯔꯨ ꯆꯤꯡꯃꯥꯡꯒꯤ ꯆꯤꯡꯌꯥꯒꯤ ꯊꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕ ꯁꯤꯡꯂꯥꯏꯅ ꯆꯤꯡꯕ ꯁꯤꯡꯌꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯁꯥ ꯃꯔꯦꯜ ꯇꯠꯄ ꯌꯥꯎ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯔꯦꯜ ꯇꯥꯗ ꯏꯈꯦꯡ ꯀꯌꯥ ꯇꯥꯕ ꯌꯥꯎ ꯁꯣꯏꯅꯥꯏ ꯐꯅꯥꯏꯕꯒꯨꯝꯅ ꯂꯣꯡꯅ ꯇꯥꯗꯅ ꯃꯌꯥ ꯀꯕꯥꯛ ꯈꯟꯗꯅ ꯈꯔ ꯑꯃꯅ ꯁꯤꯕ ꯈꯔ ꯑꯃꯅ ꯁꯣꯛꯄ ꯅꯥꯇꯩ ꯄꯨꯇꯩ ꯆꯥꯗꯅ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯩ ꯍꯤꯡꯁꯥꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯨꯔꯨ ꯅꯩꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕ ꯁꯤꯡꯂꯥꯏ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯤꯡꯁꯥꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯅ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯒꯅꯤ ꯈꯪꯖꯔꯕꯁꯨ ꯍꯤꯡꯁꯥꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯁꯥꯗ ꯈꯨꯠ ꯊꯥꯔꯒ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯒꯅꯤ ꯈꯪꯂꯕꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯗꯨꯃꯛ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯈꯤꯗꯦ
ꯍꯤꯡꯁꯥꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜꯗꯤ ꯑꯉꯛꯄꯅꯤ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯆꯤꯡꯖꯥꯎꯃꯨꯛ ꯆꯥꯎꯕ ꯅꯨꯡꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯃꯒ ꯂꯥꯝꯕꯥꯅꯕꯁꯤ ꯃꯉꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯤꯡꯁꯥꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯥꯛꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯒꯗꯕꯗꯤ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕꯁꯤꯡ ꯂꯥꯏ ꯃꯍꯥꯛꯅꯁꯨ ꯈꯪꯖꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯔꯕ ꯇꯦꯛꯂꯕꯗꯤ ꯍꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯔꯒ ꯇꯥꯃ꯭ꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯣꯜꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕꯁꯤꯡ ꯂꯥꯏꯗꯣ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯃꯁꯥ ꯇꯨꯕꯥꯡ ꯈꯞꯂꯒ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈꯤ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯒꯤ ꯄꯨꯡ 2-3 ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯦ ꯁꯅꯥꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯃꯤꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯈꯔ ꯑꯃꯅꯗꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯨꯔꯥꯜꯅꯥꯗ ꯆꯪꯂꯒ ꯄꯣꯠꯆꯩ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯨꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯅꯤꯡꯂꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯝꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗꯕꯨ ꯐꯔꯕꯗꯤ ꯀꯜꯂꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯊꯣꯏꯅ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯧꯅꯔꯝꯈꯤꯗꯦ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯆꯥ ꯁꯩꯁꯨ ꯁꯥꯎꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯇꯥꯕꯤꯌꯨ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯐꯪꯂꯛꯂꯨꯔꯤꯕ ꯑꯔꯤꯕ ꯂꯣꯟ ꯌꯥꯎꯔꯕ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯄꯨꯌꯥꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯐꯅꯃꯛ ꯋꯥꯍꯟꯊꯣꯛ ꯈꯪꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗꯦ ꯑꯍꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯔꯤꯕ ꯂꯣꯜꯂꯤꯁꯤ ꯁꯨꯅ ꯈꯪꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩ ꯂꯩꯖꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯄꯨꯌꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯥꯎꯔꯝꯂꯤꯕ ꯃꯍꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯥꯔꯤꯕ ꯄꯨꯌꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯔꯤꯕ ꯃꯌꯦꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯩꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯍꯟꯇꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗꯦ ꯈꯪꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯄꯥ ꯏꯄꯨꯒꯤ ꯍꯪꯇꯛꯇ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯝꯕ ꯈꯪꯕꯤꯔꯝꯃꯁꯨ ꯂꯩ ꯄꯨꯌꯥ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯄꯥꯔꯨꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯋꯥꯍꯩ ꯋꯥꯍꯟꯊꯣꯛ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯁꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗꯦ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯂꯪꯖꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯏ ꯏꯁꯥꯗ ꯇꯦꯛꯁꯪ ꯍꯟꯖꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤꯕꯁꯨ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯗꯨ ꯇꯨꯡꯑꯣꯏꯅꯔꯝꯂꯒ ꯉꯁꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯅꯍꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒ ꯏꯁꯥꯃꯛꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯌꯦꯡꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯐꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯈꯟꯖꯥꯅꯔꯦ ꯏꯁꯥꯁꯤꯗ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯒ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯛ ꯀꯪꯈꯨ ꯈꯨꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯞ ꯇꯤꯡꯅ ꯊꯥꯔꯣ ꯃꯥꯔꯣ ꯑꯣꯜꯂꯝꯂꯒ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯍꯤꯞ ꯇꯥꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯉꯛꯄꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯖꯤꯕ ꯑꯃꯗ ꯄꯣꯞ ꯑꯃ ꯊꯣꯝꯂꯒ ꯍꯥꯠꯄꯒꯨꯝꯅ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯂꯤꯕꯗꯨ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯂꯝꯕꯁꯤꯗ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯄꯟꯊꯕ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯤꯕꯗꯨꯗ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯉꯛꯄꯒ ꯑꯀꯤꯕꯒ ꯌꯥꯅꯔꯝꯃꯤ ꯅꯍꯥ ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯍꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯤꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯋꯥꯍꯟꯊꯣꯛ ꯈꯪꯗꯅ ꯄꯨꯌꯥ ꯄꯥꯔꯨꯕꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯁꯥꯗꯗꯤ ꯃꯤꯄꯥꯏ ꯊꯕꯥꯏꯕ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯄꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯃꯉꯝꯗꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯌꯣꯡ ꯆꯥꯗꯕ ꯎꯍꯩꯗꯕ ꯇꯧꯍꯩꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯎꯕ ꯍꯧꯔꯔꯤ ꯄꯣꯂꯣꯏꯔꯤꯉꯩ ꯆꯩꯔꯛꯇ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜꯗꯨꯅ ꯄꯣꯂꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯌꯥꯎꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯒꯨꯝ ꯃꯤꯆꯤꯟ ꯆꯩ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯃꯁꯥꯃꯛꯀꯤ ꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯛ ꯊꯤꯟꯕꯕꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯅ ꯀꯞ ꯂꯥꯎꯅꯔꯤꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯂꯥꯡꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯤꯟꯗꯨꯅ ꯀꯞ ꯂꯥꯎꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯩ ꯑꯃꯨꯛꯇꯣꯏꯕ ꯄꯥꯈꯠꯄꯒ ꯑꯀꯤꯕꯒ ꯊꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯁꯅꯥꯈꯣꯜ ꯑꯁꯤꯗ ngasi ori ba mong mataw sidi anga ko fangkari taibang mioi bagi punsida thohai da bu hai da ba haibdani kunjamia mahai mam silakla matam da mayum da changna khri loi ba yauri ba mioi singadudi mayum yobaga bom ta na wan thana ba lek thana ba kaya konga yamani adu yam ngakli badi amai ba tolengi makhoi ne ngalingi matam da hogai ki ba yumgi thong adu mathanata amuk lon amuk hangtok tawraga hausik sanaga leirari imung adudagi tabada yamna hayamdraba yang nokpagi makolsu tai khonjel si atai kananati laikhiraba tomungi khonjel adumakni kaya da yang nokliba imung asi tamnarai puri tomung aduna hojiki mioi kana laitraba yum masida sana ko su hojiki awala salang taba haibit oiri mamangi matamda amai betolena nongna amai silon serpatam silak matamda amagi matangda ama layok nokpa tawduna awa sena phangkiba kaya do hausikin na honan amu makoi khara singasina amai bo tolena lotuna thamlamba korba adu parobadagi na hauna sapong kadari adu handak sapong la kaduriba fattaba koyum lai sidi atai kananati amai bo tolengi laikhidram pa tomungi thawai mireladuna fattaba saroingarogi saktamlo kunjamiya masibu otkadari koyum lai hairedana mafung khodingmak matam khodingmakta mahang yawningba mangne laining mafamdabu leiba ngambani tumungi thawai mirelsi tamya thel khuldasu masani patolen hoina lairibadu yumgi akoibada sathokpusu amuk tawi adugu tasingo mayum masidasu amuk sathokpa tawna sana khulasida awaba tahangidawari kayada ngamlibano
khoyum lai ma ki matik miyai si yoning was setting ning tawning mai haujikti to mugi thawai mirela sini yakai laklari ang ka fanglari nakala somna numidang ni matam yaw silakpada amai ba tolen sumang mathana ta manglaga phunga nak adu mai tharga mai tikli masani palaingam sunga sidi yaw makoi imung suna tilli adu tolen wa ngang ni ma ki thokpa lai makoi masel di wari sanari tolen gi wakholda amuk su hingsa ba sing adu na tawrakadaba oirakadaba sing adu mamita sang uraga wakhal adu de lamchinjari hingsa ba ani adu na amana tangyai pai amana yai khorema singjang aso udu pairega taibang miyoi ba lairiba lamle lamdam miramle nasi tangkhai bagi fugai bagi yakai tingai ba pi bagi sakamado tolengi mamit asida una masadu amuk su thak thangni tu khyok sum masani palengam baba gi isadu to phak to pai san laibiri badu baba madubu karino nasai ngonda haibi nasai ngamba oirabadi sama mating pangsagi tolen wangang ge tuminale mani namu hai baba na nasai khoide kari su haibidi baba na wakhal mangli basi ngasai hingsa bani ka khullai dun sakhi bugi oiram batai madu bi damak baba na kari wakhal hena khanbi re ban hingsa banu kai daw nung da tamya thil kul si sok palan da bangam loi ai khoi khulla sidigi handok traga loire dana kari gi damak mi pai ri banu baba tolen tuminna leibado hausiki mahak wangang ui masani pa ani do yeng asumna ipa gi bongon laing mamadi mani taw ipa haire khulla sidigi hendok ta hai basi yaruk loyaba matang lairi ipa na khulgi khulak pa paiti ga su kaya matana khrabani mamang ya matam sahi kharagi mamang digi khulla sida sengsa kayana puksak thakna len ibasi sengsak singa sisu loisilakli amuk nauna ai khoine kholing duna low singu tawraga phau maru hundaba yaroi phau loktaba yaroi khulak gi pukai langai da lairi ba sengsa kaya do kai na sarak padigi hausite mayeng phachna tarabani athu matamda seng tangba sak tangba haibir tamya thel khulasida nanglaragani aduna khullasi wang mo somda low singuba low semba haina thaurum amasu pangthok lakadori masida khullasi gi hendo pa haiba simasana tabani masigi matamasi yaudringi na pai hingsabani sibalosin haudrabadi khullasi tarai mitna kuppada khuntakla siba haiba thokadori ai wakhallasi puba thangma ngamdri aina su matha sari basigo khulaka paiti ma hangdi saram gadra tolen mathanada mari makong sanada wa kaya su khai matamasi lusina ibung tapthabiyo wakhala du henjin mankri law singu ba khai basidi mahai marong lok ba khai basidi taibang miyoi ba ai khoi gidi mahau sagi machani tafum thokpani karigi khoyum lai gum laba hingsa badun hek tamak yakai tingayo pi ba yabrane ai sunga sai de khanaram liban kolgi nupi na ha kaya ma inak laklaga ai su khanari bani law ling ba khaibra kulang ise sak ba khaibra hayon ai ngonda bu khanglam liban ai su ahai ma makai makhoi da tak riban numidang warang gi matam du da khangdi punja miyang ni masa sida hantak nongni ni sida law singu ba siyam na panglakpagi mawong oina ui sarba thakpa si walak pa sida tawbu di tawri bani khangrada ibung ai di amagi mathangda ama matha saba haibado nangsu aisu thoklari aisu khalak libani sum asuma tawra sinipa nangna hingsa ba sibu kulla sidi yawraktana bagi damakta mai kai thai dana adomak lambi sem lagi ya pikro kulla sina mahai mawong si lok pa loi ri faudi na hak na madu samdai na batare dana mahai marong lok pa loi ri haira ba kanda madu pom na mangathai ba suyari madu na trabati makoi na tamya thal kulla sida toy na lakatori hingsa ba singa do makoi mitfa madu yadi makoi na singnari ba sin nang khaktani nang ne hai ba si aina sukhang aduga makoi ni khulla sida khongda ba ngamdribadi yai tama mahak leibanani asigi sumathakta sathau ba khoyum lai su yakai ra kadabagi ngai dunu lai basi masi magna makoi ni khulla sida khongda ba ngamdribani mioi kana sokpa ngamdribani aina ngangli basini aina hairi basini ibong nahana khoyum lai hingsa ba ani yasibo na thaina ba
ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯇꯣꯠꯈꯥꯏꯒꯤꯅꯕ ꯑꯃꯨꯛꯇꯗꯤ ꯁꯝꯗꯥꯏꯅꯕꯤꯌꯨ ꯂꯨꯁꯤꯅꯁꯨ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯆꯧꯕ ꯀꯣꯛꯊꯣꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯥꯡꯒꯠꯄꯤꯔꯤ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯃꯩ ꯃꯀꯣꯛ ꯈꯪꯗꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯗꯣ